suga han hajini ni video ketala norjo tono sari kaham engke khaklai norjo tono kaham na tong banya hanai engka ang bo kaham na tongo engka tabuk engka ang pai ready engjak no ko rehearsal thangnani bagui engka hangkai bini bai engka waibri engnai ko ni rehearsal musical meet panda ni bagui singta rehearsal khlai tongo ta musical panda no na harinyo ngai nor nai chongdi an video no che sak no te nor an channel lo ko ta ngai tong khang ke subscribe khlai ji tai like khlai ji tai bell icon sindi nor ni thani wo notification sagai ni bagai ke nor nai chongdi video no che sak khalo gai no tai nor an logi re chongdi sa ta na hambai mari ang nor an agi ro ba sik support khlai mani bagai ke tai tabuk bo buskang bo nor an ba ke nor hamsang mor wi chong ne khak khlai ang Sadik ba kon kutong hata. Hello guys. Hello guys. Namo hello guys. Hello guys. Sing tak bor thangi chong sagadi. Sung na dabok sung yang ko thangai chong go. Kisa bare chong go. Bunyi kami am sara go. Nai di. Kisa bunyi kami hai se him ro bai sa. Siari ko mga love. Siari love ba yung ko? Keto. Sampla. Dini sampla ya dabo. Mai chuk mani. Tamoke morning divisoni panda thang tungu ana chuka sashi paran lamang kom haita hani bole sok tong habe ka kheto na chu tong kha Punga chichiri ba kana chok nong da siari ro khan love nge masing bo phaire ro ngai ba Morning division panda pameni yang long ke tabok ke kisa solo ni bagai testing kaisa gitu kenai jong ni video nas jasa loro
thang cái con nó cái lại không? Tại cái lại vậy? Level musim Armenia gora tabu kisim gora kacimai rest kali cuma jam semara. Bukan kahingke kisah tipin jengpuri dan mui jamong man kha motha rok no sungno chari kha brok no babelai hambai sungna amsuk khlai jong brok thomong kaham jamong kaham joto no sungna nangma jorate roi tang mani bagai motha nim joto no na hambai Đó này. Tabuk tipin no pai mani angkulo hangkasini koyani khorksa member bini achema sal ke kaitor bono bo hamari khlai jong min buskang ye presedani Mày sao bây đi bộ này đặt tay xa hành hơi rehearsal này bác ấy thằng này chồng hanya se gopur sumzak resari re bai khamu Kotra Share kadang lah Hello guys. Thôi đá nó. Mesen được hả? Sao ra đó hả? Chắc có mối gì.
baru anu rokok sih nanti keep kan. Ini corona aja. Bara. Kenapa buat? Kenapa buat? Terasa kasih langsung. hor bageng haka ase light okuyan bageng haka camera miri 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 nang haka Tini kelas te chini asramong po ga abon bagai jengdak pura chini je ritu mani sungja to tuboi a thota yok ni sung nokari phaika ga tai morning division pandor khlaibai ta kisi sa rehearsal khlaiye jungja to jani ja nogo kifile thangnai tini hingkai abo kungka kisa group photo chini sa chungno phungai abo ba kisa group photo kaisa narok ne nai tungu ganai tangni video no nor je sangna tai narok anologe roi tongmani bagai bo nor je to no pai flai ang hambai maru angka narok video no nai thukjak angka like khlai di subscribe khlai di Photo bujang man ka sapon. Semua kita ti chanu boin chiti cheche. ang post re chong tika pa tini ni jorati ingke video asung nong sungnai sal tamni sini srengmung ni ingka hambai norok jo tonono norok ana sujara logi roi tongmani bagai tabo ingka chung nogo thangai nyotong laikha chini srengmung paimani yagulobo ingka hambai norok jo tonono anu asujara logi roi man bagai like khlaiji subscribe khlaiji hambai norok jo tonono tata